City Budget Officer Geraldine De La Paz taman linga sa kainubaya si man delay la aprobasyon del 2021 Executive Budget, el OCNR hindi mas pwede kolekta basura na Enero. Este por causa ta creci De La Paz. Este palang magatiepo taman procuria maga fuel y medicina para usa na mes de Enero para dale camino con el procurement process. Imidya mo! Presidente San mention nyo, as early as now, dapat ang procure ya kita el fuel, el medicina, para come January, ya kita supplies. Hindi ka January pa lang kita or cuando yan sale el APRO ordinance, ala pa kita tan procure. And we know for a fact na el procurement takes a while. Por eso, amo ko din niyo apprehension, baka akan tabagan niyo mismo di aton garbage cannot be collected kasi si OCNR has no fuel. Imidya mo! Pero si acorda na entrevista con cuantos mga konsehales miembro del Conscience Bloc, quien ta escrutina el budget, takre sila que tiene pa sila hasta Disyembre para la approval del budget. Imidya mo! That is right. Clearly, Michael, na provided na local government code that on or before the current fiscal year, they have to approve the or enact the upper ordinance. But again, LD mi lang concern, el effect de soyo like ako na barangay and even LD amon preparation for the coming January. Kay si ala pa to asa dito mga papeles, baka hindi kita pwede asa di aton mga mandated function. Imidya mo! Además, uno pa según el enacted budget ay man review pa el Department of Budget and Management or DBM. Imidya mo! Actually, ma'am, si DBM has 90 days to review. In fairness sa DBM, hindi man taman ta tan what's that, tan sobra at sige at 90 days, pero mga around 75 days ang sinagat ang take ko nila. So we cannot demand no asa sila siguro we may request, but again tabagan niyo yung concern no kaya yung legal punto abla el DBM as a disbursement si OCEDES hindi sa amo kasi una kami agasta, then later on payasale el review action from the Thank you for watching this video. Like us on Facebook for more news update. E-Media Mo official Facebook page. For comments, suggestions, or any concerns, please feel free to email us at emediamo@gmail.com. Subscribe now. Ang oras ay mahalaga at ang buhay ay panapanahon. Bawat umaga ay katumbas ng bagong pag-asa. Narito na ang karamay mo habang abala ka sa araw-araw na gawain. Aalagaan at mamahalin ka. MR 6-in-1 Coffee with Collagen, Spirulina at Grapeseed Extract. Stevia sweetener kaya pwede sa mga diabetiko. MR 6-in-1 Coffee, damang-dama ang sarap at sustansya. MR 6-in-1 Coffee, dahil mas masarap pagkape, lalo pat may magandang benepisyo sa ating katawan. Sa bawat pagbabago, asahang may bagong makakasama. MR 6-in-1 Coffee, kape mo, protection mo, resistensya mo, buhay mo.